Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na timi ka ra veiqaravi tiko ena vuku ni leqa tubukoso e sa tu vakarau tu ena gauna oqo ena noda vanua. Tukuna na dairekita ni tabana ni leqa tubukoso, Vasiti Soko, ni ratou na veiqaravi tiko na veitimi oqo ena 24 na aua ena kena sagai tiko ga me vakadeitaki na itukutuku kece sara me baleta na ivakaro ni draki vei keda na lewe ni vanua ka meda na vakavakarau kina. Tukuna na dairekita ena tabana ni draki mai Nadi, Misaeli Funaki, ni toso sara tiko vakamalua na ua ni draki suasua oqo ka na rawa me na laki veisau me na dua na cava ka na tiko ena ikarua ni vakatagedegede se category 2. Tu vakarau tale tiko ga na veitabana eso me vakataka na tabana ni ovisa kei na noda mataivalu. Sa sureti na Prince of Wales, Prince Charles, me na vulagi dokai ena kena marautaki na ika-50 na yabaki ni noda tu vakataki keda. Ena nona vosa tiko vei ira na lewe ni vanua e Viti era sa vakaitikotiko mai na United Arab Emirates ena bogi, tukuna Voreqe Bainimarama na noda iliuliu ni matanitu ni sa vakaraitaki oti na itukutuku vei Prince Charles me na mai vulagi dokai ena noda soqo oqo. Tukuna Bainimarama ni na vinaka me na mai vulagi dokai me vaka ni a tiki ni kena sainitaki na noda tu galala ena Okotova na ika-10 ena 1970. Sa dredre tu ga ki vua na Real Estate Agents Licensing Board na nodratou tarovi ira na dauvolitaki vale ka ra sega ni vakalaiseni tu. Kaya na Real Estate Agents Licensing Board ni yabaki sa oti e ciqomi kina e vuqa sara na kudru ka so na kauwai vata oqo era sa yaco wasoma tiko. Sa kauwai tale ga na matabose oqo ena kudru ka ciqomi ena nodra ivakarau eso na dauvolitaki vale, ka tukuna na Compliance and Monitoring Officer Vinal Singh ni sa yadravi tiko na tikina oqo. Sa ratou soli vakasala tale tiko ga meda qarauna vinaka se o cei eda solia kina na kaukauwa me veivosakitaka na rede se na volitaki ni veiyau eda taukena. Ki na qito, e taucoko sara tiko ena gauna oqo na nodratou vakavakarau na noda matatimi ni Kaiviti Silktails ena kena vakarautaki na nodratou qito ena imatai ni gauna ena sotasota ni Ron Massey Cup. Tukuna o Tom Watkins na daunivakatavulici ni kaukauwa sara tiko na vakarau ni vakaukauwa yago ena noda matatimi ena kena vakarautaki na sota oqo. Na sotasota ni Ron Massey Cup ena vakayacori tiko ena vula o Maji. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Taki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Meda duavata, ka valuta, ka vakarusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba dua ena sere. Na siteseni ni retio naba dua e Viti.